Akam pen nang lapu-an ta sai pon lap lo la illegal mana ma kedo lapen. Lapu lang nang lapen. Sai ma ini. As joka lage. Oh, la tovar ave pu aphan ta koke. Kali, non abang ke. Hol, kali hol laso. Oh, dei, kamu na. Lapu lang ya tovar ke. Ini mana ave pu tovar nangthan tu. Sai lo, sai lo. Anke lapu. Layo ya di. La Supreme arong pine ta biri na ta kisuman ateng ke mo pit dari la. Tigun arong patilo. Kalong. Da lagibo, nopak nai. Jai. Laso alanglitum aphan non eviction dola amatsi, dak ACF. Arjulok pen no. Ladak. Alanglitum kachok ladak forest staff pen lasi labang isi ning arong memelo. Ilitum cherok tok pen jongsi dote te lason ta alanglitum lapusi nangkap lapu reserve arlo si. Anke nangkap la aphi mo settle, permanent settle det aphi ke kasiksak doji. Lasi non alanglitum kadokave staff arloso pinso thurpak pen layo biri kipi ahem kipi akam pen lo lake. Ilitum kamatha forest department pen cherok tok ajoine lo. Kali pulote ladak si no, ladak si latum pu parai si forest arlo si. Athema lapu ke kedo athai dolo non, tovar dampo. Lasi dak si apharo apharo, asuri asuri amonit nangdokok. Tame ilitum cherok tok. Lapen alangli Tokbi asangho forest department. Nole sob bhai. Oi, lake thum nangne. Oi, thum nangne, tong kacherok tok abang itu nangji. Ilitum okol department aphan choton lok nangji pakam ne thengpi thengphrang longle lang kacherai nangji ilitum. Prayo a duty lo, a responsible lo, labang lo. Korting ji ratung. Lason adim lason pen hem latum pu kimthip lo lapu nangchecharche badu amonit le bang sita. Ha, ta neli abang lason kamatha ajoine pen lapu nangtheklong lok. Alanglitum lapuson pu nangkapdet ta the. Hala dak pu thai lo ko do thai ata. Avedet lo po. Hoi, bostu lo laso ajoine lo. Lalo. Lasi non lahei ahem ani kachechini pujo. Lahei kachebonai lo choket soket. Ha. Anke non abang kiphri pilok lo forest department atum dak Diphu Central Range pen. নাম কি, নাম কি? হ্যাঁ? তোর নাম কি? হ্যাঁ? কি বোলে? ইয়াত ক'ত, ইয়াত ক'ত মালিকবিলাক, হা? মালিকবিলাক ক'ত ইয়াত? হা? ঐ, মালিক লোৱা। লাহে ল। Oh, construction. New construction. Lasi. Forest land. Lasi. Dhorom Nala. Latum, ilitum kacherok tok nangji abang lahelo. Non Diphu pen Dhansiri atovar dambomlo. Lapen non ladak Diphu town along rail line gate parchet pen, rail line gate parchet pen tovar kasemar ajoine la adung arai tovar akungkung ahem illegal kedo-an non kachiphri nanglo, kachiphri pen non alanglitum phu forest along nangkap kraklo. Lasi neli sudden visit ajoine matha pen Laso amonit atum actually ladak non neli dobom adim ke jok ta theklongle, ladak ke athema hem binthi, hem akeba. Lasi neli mathalo je ladak malom hem free lo apot, tovar kasemar pen non hem chifree nanglo apot, je laso amonit atum lapu anung anat forest along nanglut chok ta thek pu neli kamatha pen. Ha, alam abang ke Langroi Parai. Yes. Thulang. Nangkakrakji lapen forest along nanglut chok ta thek pu neli kamatha pen ahok alam abang ke lalo. Chekok ta chekokdetlo. Ilitum lang-o. Lasi lahei ke lalo. Lahei ke ilitum segun pine kadokave lo. Lasi ilitum neli kipu nangji abang ke ilitum kadokave a-Karbi akhei atum ta kaita cherok tok nangji. Okol department aphan cholanglok ta chokche, ilitum kadokave ta ilitum a-Karbi Anglong a-property, a-forest, athengpi, thengphrang, langroi langjeng asangti kacherai nangji ilitum kadokave a-Karbi akhei ta. Hala abang ke itum a-responsible do, arpu do. Lasi neli tame matha pen nanglanglo, non lasonsi nangtheklonglo. Lasi neli prak non Forest Department atum aphan neli pachinilo, alanglitum vangpo. Prapjin pen labang ke ilitum Diphu Central Range under si kapuri. Ladak Kupumyong laso adim ho men ta? Dhorom Nola. Dhorom Nola. Panbari. Panbari. Panbari pu adim lo. Ladak abang ke. Alanglitum Langroi Parai pu nangkap thai. Nanglitum Dhansiri jongsi damlo pulote chinipo, ladak Len Parai chot pen abang ke tovar hem kimthip akaprek akhei atum mate Bangladeshi atum. Non abang ke Langroi Parai nangkap thukrak si alanglitum non hem nangchikim bomlo. Lason arje amumang si ladak nangdokoklo. Okay. Ayo, so, kikoi, a-problem abang asapso heri dopo he. Klem klem Forest Department ta non cheklemlo, labang ke choro nai. Oh, Tokbi Saho aphan ta ladak, kikoi, in charge ACF hala Bibison Tokbi arahai aphan ta choro nai actually ke lake. Ro nai kemesen abang alangli a-intention abang mesen. Thengpi, thengphrang kacherai aphan alangli bor-i athema neli kam klemraplo pen anke. Bor-ilo, alangli bor-ilo. Lasi, lason kabor-i. Chipudam sita asapso. Kisuman abang ke ilitum mathapo nangkok titi. Lapu amat le aduk pima de tahai no. Athema a-intention abang monit chini nai. Lasi non amat ma aphrang kedamtang alam neli pu-an de monit atum ke kamatha chelarvo. Dei, aphrang hai no dak ta aphi mesen ta the ta non an abang neli. Jitu alangli in charge abang ke kero kali, kesorsa kali, a-intention abang mesen. La Central Range Tokbi Saho abang athema neli intention abang monit atum aphan chinine, neli belek aphan rom de. Ha, ta non ladak abang ala lo, non het la. Lasi, laso ajoine lo. Ta non neli kevang ajoine pen information pilonglo. Kapater ke kelam thi. Lana khainu, ilitum kachorju tovar pu parai, pu reserve anat kedam atovar do ma Langroi Parai pu ilitum an ave pu nangthan, latum nangthan thip tha. La nangchobai the. Phai unpo. Lasi lake ibidi etar lok pen tiktik lo, jok bostu ke sob mane jakong pen uni. Lapu ke Dhansiri dam tovar lo. Lapu ke Dhansiri dam tovar. Oh. Lake pu ke? Lapu ke Diphu lo. Diphu lo. Hala lake la, Diphu Langroi lo. Oh, lake RCC bridge. RCC bridge lo. Acha. Oh, sir. Anke, hala. Nangtum hala buhi eno, buhi doma, buhi doma ave amen to kono. Mo latum ajoine si dak an. Ahan pathe pon nang mo. Mane pu dolong tangdet ke kimi. Ahem man ke ni tu damdelo. Sakuri si klempo. Sakuri si klempo. Sakuri si klem ma han si. Lalo isi question ke sakuri si klem ma mate han si tiki ma? Pachipupo lake heri bo na Silvi bo. Oh, chok. Tangkai na. Indirectly ke hedi. Udam lo. Oh.